Sraith Pictiúr a sé. An Ghaeilge. Seoid luachmhar agus cuid dar gcultúr. Leihinte sira na cásca a bhí ann. Chuil Luach agus Síle ag siopadóireacht sa chathair. Shiúil siad go dtí an siopa ceoil. Chonaic siad fógra i Ghaeilge ar ghoras an tiopa. Dúirt Síle go raibh áthas orthu an Ghaeilge a fheiceáil sa chathair. Cheap Luach go raibh dualgas orthu an Ghaeilge a chur chun cín. Mhairtigh siad feabhas a chur ar a gcuid Ghaeilge féin. Smaoine siad ar tamall a chaitheamh sa Ghaeiltacht. Nuair a d'fhill siad ar an teach, chuardaigh siad eolas ar an idirlíon. Tháinig siad ar leathanach Facebook faoi thuras chun na Ghaeiltachta. Fuair siad gach eolas faoi an turas ón leathanach. Mhairtigh siad clárú don turas. An teachtain ina dhiaidh sin, chuaigh Luach agus Síle ar an turas. Chaisid seachtain i Ghaeiltacht Chonamara. Bhí rangan na cainte acu gach maidin. Omhronóna, dimir siad eitfel ar an trá. Bhí aimsir iontach ann ar feath na seachtaine. San ithe bhí céile acu i hála na scoile. Bhain an bheirt an taitneamh as an seachtain sa Ghaeiltacht. An teachtain ina dhiaidh sin d'fhill siad ar an scoil. Mhairtigh siad iarracht a dhéanamh an Ghaeilge a chur chun cín inti. D'eagraigh siad ceircle cainte sa Ghaeilge ag am lóin i hála na scoile. Tháinig slua mór chuig an ghearcal. Rinne gach duine iarracht Ghaeilge a leabhairt le chéile. Díos lódáil Síle feidhmchlár radio na Ghaeiltachta ar a fón póca. Thosaigh sí ag éisteacht le chláracha i Ghaeilge ar a bealach ar scoil gach maidin. Tar éis scoile, chaisí roinnt ama ag féachaint ar chláracha ar TG Cathair. Cheap Síle go raibh dhú féachaint ar TG Cathair chun tacú leis an Ghaeilge. Tháinig feabh smór ar a gcuid Ghaeilge. Ag deireadh na bliana, bhí ócáid speisialta ar siúl sa scoil. Tháinig an múinteoir Ghaeilge amach ar an ardán. Bhron sí gradam ar Luach agus ar Síle. Bhol sí go thar na spéire iad. Dúirt sí go ndearna an bheirt acu an obair ag neartú na Ghaeilge sa scoil agus sa cheantar. Bhí Síle agus Luach an bhróidiúil astú féin.